Antonio Barrera anali mkulu wa nkhondo komanso president ku Dominican Republic. Atachoka pa mpando, anthu ena ankafuna kumupha. 1967 anaomberedwa koma anapulumuka. 1970 aboma anagwetsa ndege poganiza kuti iyeyo anakweramo. Ndege imeneyi Douglas DC inagwera nyanja. Anthu onse anamwalira kuphatikiza mkazi, mwana komanso sister wa general ameneyo. Kafukufuku anaonetsa kuti vuto anali mekaniki. Anasokoneza injini mwadala komanso anachotsa black box. Anatumidwa ndi anthu ena kuti achite chiwembu former president. Mwamwayi Barrera sanakwere, munakwera achibale. Nkhani imene itavuta, mamekaniki folo anamangidwa ndi apolisi. 1976 ku Ecuador kunachitika ngozi. Ndege inagwa ndi kupha anthu onse 59. Aboma anatiuza kuti black box munalibe. Koma mmodzi wa mapiloti amene anayendetsapo ndegeyo, Patricio Mosquera, anatsutsa. Akuti 2 days before the crash, black box inalimo. Ngakhale mwini wake wa ndege, Carlos Serrano, anavomereza kuti aboma amanama, black box inalipo. 1990 ndege imachokera ku Italy ulendo wa ku Peru. Itafika pa London inayima ndi kuonjezera mafuta. Koma ali mkati mwa njira, ndegeyo inatha mafuta ndi kugwera m'madzi. Anthu onse 16 kuphatikiza ndege anasowa. Pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa, kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera, kukuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Ambiri amakhulupirira kuti ndege inamira malo akuya kwambiri ku Atlantic Ocean. Isanasowe, pilot anatumiza uthenga kunena kuti mafuta atha. Komatu tikangana mapu panali pakati pa nyanja. Kuyambira nthawi imeneyo mpaka pano, ndege imeneyi plus anthu 16 sanapezeke. 34 years atha. Tukumbukira 2014 MH370 ndege ya ku Malaysia inasowa, panalinso pakati pa nyanja, mpaka lero simapezeka. Nkhani imeneyi mukayimvetsera sikusiyana ndi Chikangawa incident. Anatiuza ndege inathira mafuta okwanira 2 hours koma inagwa itenda 1 hour. Ku Peru anatiuza kuti ndege inachoka ku Italy inayima ku London inaonjezera mafuta okwanira, koma pilot pamene anali pakati pa madzi anayimba foni ndi kunena kuti ndege itatha mafuta panopa ikugwa, tonse tavala ma life jacket tugwera m'madzi. Kuyambira nthawi imene mpaka lero ndege imeneyi inasowa. Kumayi kuno mkulu wa asilikali Valentino Phiri anatiuza sizobisaso ayi, anatiuza pa press briefing kunena kuti ndege itafika Lilongwe inathira mafuta okwanira 2 hours, koma chodabwisa itangoyenda 1 hour inagwera Chikangawa sina yake moto, kusonyeza kuti mafuta anatha. Akuluakulu anatiuza ndege imeneyi inali black box komanso transponder. A president anatsimikiza Chilima anafika ku Zuzu. Ngakhale zadziwika kuti zonsezi zinali zabodza, palibe ndi mmodzi yemwe amene achotsedwa ntchito. Akuluakulu sitikukana, ngozi zimachitika, komabe pali zina zochita kukonza. Ku Dominica ena anasokoneza injini pofuna kupha former president. Zimene tikumva pa nkhani ya Chilima ndi umboni okwanira kuti anachita kuphedwa. MCP is a part of criminals. Chipani chang'ona midzimu akabwera mukangona tambala muzingokuwa kuti Chikangawa. Koma mmene amafika ku Mzuzu oyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa
chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene nalili kumzuzuko. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. MCP ndi chipani cha nkhanza aononga chuma pogwiritsa ntchito deficit budget. Government expenditure is very high kuyerekeza ndi misonkho imene akutolera. Abwereka 16 trillion mu zaka 4 wa misonkho imene atolera sikukwana 5 trillion. Ndikupasa chisanzo paja timene kuti history is the best teacher. Ndikupasa chisanzo chona kuti mu nthawi ya World War II maiko anali ndi ngongole zambiri, amabweka ndalama ndikumagulira zida. Nkhondo itatha maiko ambiri ku Europe anasanduka kapolo a America chifukwa cha ngongole. Leronso tikuona chakwera ndi Malawi Congress akubweka ndalama kumayendera maulendo akunja. Misonkho wakweza, high interest rate, madzi, magetsi, chimanga, sopo, bonya zonse wakweza. Akapanga choncho tumaganiza kuti mwina afuna abweze ngongole kapena reinvestment. Koma ayi ndithu angokwera ndege ndimapita kunja kupempha ngongole zina. Mapeto ake ovutika ndi anthu komanso ma business. Akuluakulu dziko silingalemere ndi kupempha. Nthawi zonse akamachokera kunja amatiuza kuti wapeza investor. Munaonako investor atasegula factory mu nthawi chakwera. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku.